Ksolok Na'i nian, no dame Na'i Jesus nian, no moris hi'as Na'i Jesus nian, ba maluk timoroan sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Iha Timor tomak, no mós iha fora de Timor, ou iha liur, iha mundu tomak. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Maluk sira, boas festas Santa Páscoa. Parabéns ba ita hotu-hotu. Boas festas ba ita hotu-hotu. Ohin ita selebra Na'i Jesus nia moris hi'as. Iha biban ida-ne'e, ha'u hakarak fó hanesan ilustrasaun no rezumu badak kona-ba Evanjellu ne'ebé mak lee iha sábadu, misa Vijília Paskál, no mós domingu Resurreisaun, misa dadeer-saan nian. Iha similaridade Evanjellu rua ne'e nian. Iha misa Vijília Paskál sábadu kalan, selebra pasajen moris nakukun, kalan nakukun ba naroman nian, sunu ahi foun, fó bensaun lilin. Buat lubuk boot ida akontese misa Vijília Paskál hanesan tinan-tinan ita halo. Evanjellu foti husi São Mateus. No Evanjellu ne'ebé mak ita rona iha misa dadeer-saan, domingu Resurreisaun nian, foti husi São João. Ko'alia mai ita, narra mai ita kona-ba sira, Maria Madalena, dadeer-saan, halai ba rate, hodi hakarak atu haree saida mak iha ne'ebá, saida mak akontese iha ne'ebá, Jesus halo nusá, kondisaun Jesus iha rate laran halo nusá, mas o que é que acontece, saida mak akontese, transforma buat lubuk boot ida. Halo sira dúvida, halo sira atrapalladu, halo sira dehan katak lakon tiha orientasaun. To'o iha ne'ebá saida mak akontese. Fatuk nakloke. Jesus nia isin mate la iha ne'ebá. Anju dehan ba sira katak nia la iha ne'ebá, nia moris hi'as, nia iha fatin seluk. Evanjellu hanorin ita katak, sin, gruta ne'e mamuk, túmulu ne'e mamuk, tomba ne'e mamuk. Fatuk kuak ida be sira rai Jesus ba ne'e mamuk. Jesus moris hi'as. Nia isin tomak sai foun fali. Nia moris hi'as husi mate. Buat ida moris hi'as ne'e, dehan katak realidade da fé. É a questão da fé. Só ema ne'ebé mak iha duni fiar, bele simu realidade ida-ne'e katak ha'u-nia Na'i moris hi'as. Sira hakfodak. Ita haree katak iha ita-nia moris loroloron, esperiénsia moris hi'as ita esperimenta husi dadeer-saan to'o kalan, kalan to'o fali loron. Wainhira ita sei dada iis, wainhira ita sei bele rona malu, wainhira ita sei bele perdua malu, wainhira ita sei bele servisu, wainhira ita sei enerjia atu konekta ba malu. Esperiénsia moris hi'as ita esperimenta daudaun, ita esperimenta fila-fila, ita esperimenta nafatin. Katak Kristu nia moris hi'as fó vida nova, fó nova enerjia, fó nova vibrasaun. Ita rekonekta ho realidade foun. Ita rekonekta ho domin ida be Jesus haklaken iha nia moris tomak, Jesus haklaken hanorin ita Kinta-feira Santa, Jesus manifesta iha Sesta-feira Santa. Resurreisaun fó mai ita katak Maromak eziste, katak domin iha, katak Maromak transforma. O poder divino Na'i Maromak nian transforma a vida. Maromak hakarak ema moris, ema moris. Maromak hakarak nia oan moris hi'as, nia moris hi'as. Deus é todo-poderoso. E Deus é sempre maior. Na'i Maromak boot liu buat hotu-hotu, Na'i Maromak sempre boot liu. Boot liu ita-nia koñesimentu sira, boot liu ita-nia matenek sira, boot liu ita-nia enerjia sira, boot liu ita-nia aprofundamentu da fé nian, boot liu ita-nia esperiénsia espirituál sira, boot liu ita-nia sofrimentu no ita-nia pekadu. Na'i Maromak, Deus é sempre maior. Na'i Maromak boot liu buat hotu-hotu. Hanesan ita dehan, ita selebra, lembra, festa resurreisaun, ita tenke hanoin katak, com Deus tudo é, sem Deus tudo é nada. Ho Na'i Maromak buat hotu-hotu eziste, buat hotu-hotu nune'e. La ho Maromak buat hotu-hotu naksobu, buat hotu-hotu narahun, buat hotu-hotu la iha sentidu. Entaun, ohin, ita selebra, tantu ita selebra hahú kedas iha Vijília Paskál, sábadu kalan, fó bensaun ahi foun, ahi knuk foun, fó bensaun lilin, fó bensaun ita-nia an, ita halo fila fali ita-nia promesas, hatán fila fali ita-nia fiar ba Na'i Maromak, fó bensaun bee, buat hotu sai foun. Ahi naroman, bee purifika hamoos, ita promete ba Na'i Maromak katak ita hakarak sai nafatin Jesus nia apóstolu, Jesus nia dixípulu. Ita hakarak sai tebes sai ema foun. Ita hakarak loke fila fali novu orizonte ida atu kolabora nafatin ho Jesus. E colaboramos com Deus, colaboramos com Jesus. E para a vida ne'e ser transformada. Ohin profesa da fé. Misa Vijília Paskál, iha nia leitura sira naruk-naruk, iha nia atu sira naruk-naruk, iha orasaun sira naruk-naruk. Sekuénsia Paskál, resurreisaun, iha domingu, resurreisaun ita rona, Fó-hanoin fali mai ita, atu lori ita, atu resente, rekonekta katak vida tem sabor. Vida iha ninia sabor. Vida iha ninia gostu. Vida iha ninia sentidu duni. Katak nune'e duni mak Maromak hakarak moris hi'as. Katak nune'e duni Maromak hakarak ita mós moris hi'as. Husi ita-nia pekadu pasadu. Husi ita-nia mentalidade pasada. Husi ita-nia jeitu aat sira ne'ebé mak iha kotuk nian. Atu ita sai pessoa transformada. Maluk doben sira, agora ita husu ba ita-nia an. Ha'u ne'e soin duni ka? Qual tipo de pessoa que sou? Ha'u ne'e tipu ema oinsá nian ida? Ema ne'ebé mak fiar duni iha Jesus nia resurreisaun, ou ema ne'ebé mak kontinuamente moris iha situasaun de dúvida? Ohin ha'u hili relijiaun ida, aban ha'u hili relijiaun seluk. Ohin ha'u simu osan husi seta ida-ne'e, ha'u tama ba seta ida-ne'e. Aban ha'u simu fali osan husi seta ida seluk, ha'u tama ba seta ida seluk. Se ita-nia vida husi nia inísiu to'o nia rohan, ita buka de'it maka atu hetan lukru no sentidu umanu nian, prontu. Resurreisaun la iha funsaun, resurreisaun la iha sentidu. Resurreisaun fó mai ita katak Maromak iha. Resurreisaun fó mai ita katak iha moris ne'e, iha nia rohan mak ita koñese hanesan mate, maibé iha fila fali moris eterna ida, katak é uma existência, é uma realidade. Ita ser umanu, ita-nia ezisténsia iha mundu ida-ne'e, ita sei esperimenta uma nova existência, uma nova realidade, iha vida eterna. Katak ela, ida be moris hi'as, hamutuk ho ita agora, hamutuk ho ita iha tempu ikus, hamutuk ho ita iha moris rohan-laek nian. Dezeju ba imi uma celebração do Domingo de Ressurreição. I dezeju ba imi uma boa continuação da navegação da fé, ho espíritu no espiritualidade da ressurreição Kristu nian. Boas festas da Santa Páscoa de 2023. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.